Shemai, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Heddiw dyn eisiau I gyflwyno app oddi wrth Google Play sydd dwi'n yn meddwl allai fod yn defnyddiol I dysgwyr ac hefyd I siaradwyr neu I unrhyw un sydd yn eisiau I cyfathrebu yn yr iaith. Felly os ydyn nhw'n agor Google Play ac nawr os ydyn nhw'n yn achwilio ar gyfer yr enw'r o app hwn sydd yn galw Codeboard, yr un fan yma, a dyna fe. Felly os ydyn nawr yn ei mynsefydlu o'r dyfeis, ac wedyn i'w agor, ac wedyn I alluogi y bysfyll hwn. Ac wedyn I parhau i'r sgrin nesaf, ac wedyn I ddewis y bysfyll hwn, sef Codeboard. A dyna ni, ac wedyn mae angen I tapio ar y gar wneithpwyd. A dyna ni. Felly beth sy'n mor defnyddiol ynglyn â'r bysfyll hwn yn lawer o'r amseroedd pan ydyn ni eisiau I mewnbynnu rhywbeth yn yr iaith Gymraeg. Felly mae angen I ni I mewnbynnu rhywbeth gyda'r acen, enghraifft gar gyda'r acen fel môr, neu tŷ, neu gŵr, neu gwyr, neu gwyr, neu gen, ac yn y blaen. Felly, sut wneud hyn? Os ydyn yn dychwelyd i'r gosodiadau ar gyfer yr bysfyll hyn, os ydyn yn torchi I lawr i'r lle pan mae'n ein dweud y prif bysfyll, yr al rhes fan yma, nid ydy ei osodwyd, felly ydyn yn gallu mewnbynnu yr llythrennau gyda'r acenau, ond sut I dod I hyd o rhain. Felly ar gyfer hyn, mae angen I ni enghraifft I agor yr poriwr fel Chrome fan yma, ac wedyn mae yn gallu mynd I rhywle fel Wikipedia I archwilio ar gyfer yr erthygl ac ynglyn â'r acenau uwchben y llythrennau. Felly os ydyn yn achwilio ar gyfer yr erthygl ynglyn â'r Unicode fel hyn, ac wedyn os ydyn yn torchi lawr tuag at y welod o tudalen fan yma, mae gyda ni yr arian lle y mae'n yn rhestru yr adrannau gwahanol union yn yr cyfundrefn Unicode. Felly os ydyn yn tapio ar yr gysylltiad ar gyfer yr Llatin 1 ychwanegol, felly fan yma mae gyda ni yr tabl o'r llythrennau gyda'r acenau, felly ydyn yn gallu enghraifft dewis yr prif lythren A gyda'r acen grom uwchben fel hyn. Ac wedyn ydyn yn gallu ysgrifio, ac wedyn mynd yn ôl i'r gosodiadau ar gyfer yr bysfyll ar gyfer Codeboard, ac wedyn I lido mewn fel hyn. Ac wedyn ydyn yn gallu parhau I wneud yr un peth gyda'r llythrennau eraill. Weithiau mae'n defnyddiol I bwyso ar yr botwm iawn fan yma I achub beth ydyn nhw wedi ei mewnbynnu I beidio a golli nhw, ac wedyn ydyn yn gallu parhau, ac wedyn fel dach chi'n gweld mae gyda ni yr botymau newydd ar y bysfyll. Felly ydyn yn mynd I parhau I mewnbynnu y llythrennau oddi wrth y tudalen Wikipedia. Nawr ydyn yn gallu achub y rhain, rwy'n pwyso ar y botwm iawn unwaith eto, ac wedyn ar gyfer yr acen grom
uwchben y llythren W, mae angen i ni i mynd i'r dudalen arall, achos os rydyn ni'n dychwelyd i'r dudalen ar gyfer yr Unicode, mae gyda ni yr dulliad gyda'r enw Lladin, ychwanedig A, a wedyn os rydyn ni'n yn agor y tabl ar gyfer yr arwyddnodiau, mae gyda ni yr acen grom uwchben y llythren W, fel hyn. Ac hefyd yr acen grom uwchben y llythren Y, fan yma. A dyna ni, nawr os rydyn ni'n dychwelyd i'r testyn, os ni'n yn ei mewnbynnu o'r blaen, felly nawr rydyn ni'n gallu mynosod yr acenau, felly rydyn ni'n gallu dweud gyda'r acen fel môr, neu tŷ, neu gŵr, neu gwyr, neu gwyr, neu gen, ac yn y blaen. Ond nid yn unig y rhain, enghraifft os rydyn ni'n yn llawer o'r amser yn angen i mewnbynnu yr arwyddnod, enghraifft pan rydyn ni eisiau i mewnbynnu rhyw gyferiad ar gyfer yr e-bost, mae'n hynny yn defnyddiol hefyd, felly ac rydyn ni'n gallu mynd yn ôl i'r gosodiadau ar gyfer y bwysffordd, ac felly rydyn ni'n gallu ychwanegu yr arwyddnodiau eraill, fel enghraifft seren, ac yn y blaen. Unwaith eto, dyma'r enw'r o'r bwysffordd hwn, sef Codeboard. Does ddim unrhyw cysylltiad rhwng fi ar app fan yma, ond dwi ddim ond eisiau i gyflwyno hyn achos dwi'n yn canfod hyn yn hynod o defnyddiol. Felly, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach a hwyl.